tips kesehatan untuk anak. Saat ini yang akan saya berikan adalah tips mengobati batuk dengan menggunakan jeruk nipis dan madu. Bahan-bahan yang digunakan sangat simpel, yaitu 1 buah jeruk nipis segar dan secukupnya madu alami. Cara membuatnya sangat mudah. Potong jeruk nipis menjadi 2 bagian. Setelah itu, peras jeruk nipis ke dalam gelas yang sudah disediakan. Lalu, campurkan 1 sendok makan madu alami. Aduk sampai rata. Dapat diminum secara. Minumlah air campuran jeruk nipis dan madu ini 3 kali sehari setelah makan. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, lakukan secara rutin sampai batuknya benar-benar reda. Terima kasih, itulah tips dari kami, obat.co.id. Semoga bermanfaat.